Ini masih apa pembukanya. Sambil menunggu, ya, kita lihat dulu. Ya. Kita lihat sekeliling dulu. Ada, mungkin ini ada kesalahan teknis, lampunya mati semua. Ya. Lampunya sudah hidup kembali. Kita lihat penontonnya banyak ya. Ida Ratu sampun medal. Ini udah mulai. Barong ke siang lah. Ya. Cuma siang lah. Ratu Alit masolah. Di dalam. Ya. Di dalam. Di dalam ke Bali. Ya, ini Ratu Dalem di Pura Sebali. Ratu ring Pura Dalem Sebali. Pesek itu berapa pagi? Ya. Pesek itu berapa pagi? Nih. Di Barong. Nih. Kejar-kejar. semeton suksma mawali. Dados share niki ring media sosial nggih. Kalau berkenan, tolong di-share di media sosialnya. Jangan lupa juga like-nya. Mati lampu lagi, semeton. Si biang napi i, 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 terus. Tadi si orang, orang. Iya. Mana anak buahnya? Mana anak buahnya? Banyak yang nonton, teman-teman. Bang Yang, Bang Yang, Bang Yang. Jadi, bikin butuh. Nah, buka nika posisinya. Nggih, ampun, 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 ampun geser agak, ampun. Nah, latihan langsung. Enten aku komen, nah, buka nika posisinya gitu. Ini kamu kenal kok. Om Masih jeda nih, semeton. Lihat penontonnya yang banyak ya. Thank you. tersisa. Wah. Menawa sampun anggal punang. Jeda dulu, jeda. Oh, kan lain. Ya. Woi, hijau. Miring kéné. Ayo. Thank you. Dét. Oh. Jani Ratu dados titiang, saduaning sané mangkin Ida Ratu Sesuhunan sampun gumanti ngrajeg munggah Ida ring srika, titiang nunas banget. Mangdané sampun gumanti telapat-telapat jaga pacang mapamit saking pura, napi malih jaga pacang mamitang nak alit. Titiang lungsur mangda jekap dumun ring pura, rumaos gumanti, Ida Betara puput napak pertiwi. Inggih, betul. Thank you. Ngukling nah. Terus-terus anak. Nggih, tiang. Apa marni kalian sampai kalian? Bapak Danu yakin kanan. Mapan gaya tinggi persis. Ini sampun titiang kalungguh Ratu sami. Mapan sawiréh idup ingun kaya mangkin wirbali. Mapan anu ati nikahan sira walung ngadep wewalayo ngadai kawan. Iwala mangké lah untuk paling gagah kedaman. Ayo, ini paling adalah waktu lemah. Mapan sampun paratuane kekamar. Mangkin apa kerungu? Oh, para makena adali dali luar sira. Titiang sampun sayang. Tali-tali lawaning sira. Lah, bayun mémé. Kesah, kesah. Dija guminé? Kan dija niki, yang kuning. Terus naon? Kan dija niki. Dija né? Iya, anu né. Sekarang naon? Bebol nane. Terus latihan kéngkén. Kenik-kenik pun ngedah ya. Itu ada dengahnya. Dan napi melatihan sama guru riki? Kéngkén. Oh, bener belajar, bener. Sangkan sing mayah itu lah, lah. Nggih, ampun. Ri sampun manten Ratu ledang-ledang. Ulah kasebang mémé. Sing kena panulih sumita mémé. Apa? Apa? Siksa dia. Siksa gunung dia. Angang sudah pernikahan. Yan sing mémé mabéla beleh, mémé tetep. Ya, ya, niki pidato ini ke jelas nih. Ya, sesuku mapulung, kéwala kecil-kecil, ya, mana? Yén sing mémé mabéla tetep. Sida bangsa kelinganan anak tiang ratu memilih sangkan bangsa kelar. Kula bangsa kelar. Titiang iriki sampun salega. Ya, tuh, Pak, gelah panitia lagi kan. Wah, pemarah ya. Aduh, ning wajah pemeliharaan. Bangsin menuju-uju belum meraos sang pemeliharaan itu. Mapan dia pinaka wisik Sang Hyang. Yén suba manut madan pratingrahan ning madan. Ya, satu itu. Yén patingkah manusa kang manut ning madan. Esti, ya. Ya. Ah. Mangké kasuka pati kadak sira walu. Apan kéto pinaka sisia utama yang kita katakan. Jani puniki Ratu, sisia. Kamu pada sané pinih mau tangkil. Mangdéné oleh meriah mandala. Ya. Wah, wah, ya, muka belawi. Makané itu beri sampun waduh terakhir yang suruh makané itu nyamak. Mapan tak suka sira walu natela nista yang. Wisnu Karto Tegaksi. Déwa Ratu Agung. Tumbén jani maan lantas ngatur ayah di jagat sa-Bali. Maan kalangan ayah Déwa Ratu. Dekorasi. Kéwala. Bijak, bijak, marah. Cia. Ah, kepatut baca doang, sing kecana doang. Kéwala. Niki sampun cihna Ida Dané titiang. Pamekas niki ring jagat sa-Bali. Tapi sané kemaos sa-Bali. So, kinarane tunggil Bali, kinarane Bali. Prasida tunggil ané madan Bali. Ki satmaka panca. Nggih, Nyoman. Dagang ya barang kok. Kéwala. Siap. Siap. Bikin sound system main-main. Jadi sound system main-main, marah listrik kebiak-kebiak. Orang timpal belakang, wireless kadi menék ané. Inggih kadén kadi sekali dumen jani idang ipun Baginda. Suakon ipun. Buin dadi titiang iriki ring jagat Kediri Raja. Ngiring minakadi sapamargan Ida pinaka pepatih iriki. Ida magelar yatra puspata. Sira karyana patih pari yatra. Pinaka pamucuk patih, sanga patih iriki ring jagat Kediri Raja. Yén baosang buat kaperhatian Ida. Yén baosang buat kawidakdan Ida. Ngapel sané mawasta jagat. Méh mepek adi rasa surya karaja di gelar. Kaagem olih linggih Ida Sang Paraga Pepatih. Sané cék kabaos surya karaja. Mangda sida sang pemimpin yata sang pepatih. Niru minakadi luat pamargin Ida Sang Hyang Surya. Sida yata nyinarin, sida yata nécaning jagat, rikalaning jagat. Nika gelar sang pepatih. Mawinan luih jagaté sangkaning napi? Sangkaning panjaké. Ora sida bakti ring linggih Ida Sang Paraga Pemimpin, pemimpin pasti kita. Pang bisa ané madan ayo, pang watek yang berarti yo. Pang sida ané madan matunggalan kaula kalawaning Gusti dini pengkas jagat. Ucapan tanah sang matra. Cerita di Semali sugih-sugih. Maciri uling tongos ngikel mengenah sugih. Banyak warna yang dicampurkan, disatukan, ini dikalang itu. Beh, Déwa Ratu. Soroh ménak-ménak makasami tatahné. Soroh Ratu. Itu tunggal barak, tunggal belum. Mesti terpal. Déwa. Kéwala lah lantas adi déwék I Kartala. Isi laku lemur. Wow. Wow. Pesuang iban sini, pesuang iban itu. Orang beli. Pesuang iban sini, pesuang. Ija pesuang cang, Man. Jo jenyet pesuang. Yé, nak patakon beneh-beneh, timpalé pang beneh, beli. Iya, nak pesu ija pacar pesu, Dun. Ija di tengah yang di sisi. Iya, di tengah, iya, di tengah pesuang ada nih, Dun. Hah? Iya, di tengah pesuang ada nih. Oh, betul. Di sisi pesuang. Oh, di sisi pesuang. Ah, pang bedik tanggung jawab. Pang bedik tanggung jawab. Nah, pas déwék cang beli, aliang iban di tongos. Berasa, berasa, berasa. Ngajaga. Tuh, nah. Apa mojo. Eh, Déwa Ratu. Maciri cara gending cai Dut. Di jagat mula usaha jane bakal angon kemucuk ri sajeroning abda palangga. Berasa, berasa, berasa. Cang idup nak kéweh, Dut. Tuh, yén mula pandang lungguh, kata. Waduh, apa beli? Ah, ya, ya, ya. Sing merasa bengong, cai. Oh, rasa bengong, anak buka cai kéto. Nyak saja, nu kadung kéngkén cara gending cang mana pertama. Ah, pantas cara gending cing, kéngkén, kéngkén, gending cing. Usaha pinaka pamucuk. Asing-asing iraga di jagat Bali, asing-asing ané kadi mula madasar manusa. Mula usaha nyilane madan pantang. Ada lantas yadnya, ada wali, cara jani apa dasarné to? Apa dasarné? Usaha pinaka dasar utama. Mula usaha. Yang sing mula sangkaning persatuan kesatuan nyama budaya ini di se-Bali, antara persatuan nyama budaya ketekanan prajuru désa adat ini dongkapan lantas kidang nangun yadnya Ida Sesuhun Tapak Pertiwi, tepuk tangan dulu. Iki nang tiang kakak banyak ganggu Bang Ida matunggu lah. Se-Bali kelawan yang bagian mula tunggu Bang Kawan. Tuh, mula yang sing mula sangkan persatuan kuat, kungkuh dini di bagian sudah kelawan se-Bali. Merasa kuat, merasa. Malah ané madan suyaksi, sastra, merasa. Sastra amun iki dalang parsida nemuan sané matang. Ilu bina kaki awak kita Sang Hyang Surya. Neneng. Inggih pemangkin itu. Mula ngawi anu akan. Ah, mangkin betul. Hei. Tepuk tangan ring penabuh. Luar biasa, mau ciri gumi seni ini pada wani. Dewa. Apa namanya? Ternyata penonton Kéngkén. Dari yang masih sadar sampai sudah tidak sadar. Waduh. Wah, dewa. Nih. Ganggu, niang nah ganggu. Wis. Nih, alih sih. Nyama, nyama né, nyama. Nyama, nyama. Kakak, parah kawet dah. Ah, né tawang beli. Né madan asu, beli sing dadi ngawang-ngawang. Asu. Asuba karma kelawan suba karma. Sing ada bani ngalang cicing. Beli orang beli bani dadi jelema, kalah beli dadi cicing jadiné. Kemudian cuma orang manusia kalah kan lagi cicing. Iya, bawa bukti tu. Beli pakai beli ke pulau merenep. Cicing melalung, ini sing ada bani nguel kok. Saja, no. Ini mencah ya, ini sing ada nak kemang ngatur gula pitu. Tawang sih. Apa? Kéngkén kena cicing itu. Kéngkén tu. Kamu nanya. Hah? Kamu nanya. Biar aku kasih tahu ya. Ini juga mau dah. Kamu cicing lakonin sih, dong. Hah? Cicing lakonin sih. Oh, gitu. Oh, ya, dulu. Jadi ke Pelantan lah. Wah, wah, wah. Ya, cicing mau bunga kedua. Nah, sing dadi bener mengangu nak ido masih nuwinan tu. Ido lah ada badan ke patut. Oh. Lumiatangan ikang negara kisoba ya ing rawana. Ora semu cilanten nang muat keluwih kang jagat. Nah, dini lantas inayang lantas saged éling ané ngambek tan ngantuk, éling bakti. Éling ané madan bakti, kén ané madan kawit. Ah, bakti kén Ida Betara. Tuh, ané maka nyinayang demen cang lantas nyingak semetoné dini bisa balik lawan Ida Hyang Sida Pahlawan. Ini cara gumin beli ya. Kikir gumin beli ya? Jaja masang Covid, beli sing bani pesu kan Betara, beli sing bani yang beli pesu. Saja mulu. Nggak jaga jarak. Jaga jarak mungkin. Ah. Ya. Yén Betara beli malah beli kelicak-kelicak, nyanan kena oleh madan Covid, ija ada suwe barangno, ija ada suwe baro. Suwe barangno, suwe baro. Tuh, dijelaskan. Sing jaga kejo. Tuh beli lemon nek neken ané patut tuutan, neken sing patut tuutan tuh napilah-pilah ibu dari jelema. Yang mana sing bani pesu kan Betara, ini sing bani yang beli pesu. Nin ayang mencontoh nyama braya dini tuh. Tedun Ida Napak Pertiwi tawang beli. Apa ané ngawinang gering di gumi? Apa ané ngawinang gering di jagat? Manut kadi linging lontar kala tatua. Di kala tatua, nah. Nah. Ah. Katumun sira yang durga lawan sira yang kala ludra. Di kala ketemu sira yang ludra. Kok tekén ada madan linggih gitu, Hyang Déwi Uma. Nah, tuh, mula ané ngawé sasab brana dini di gumi. Oh, tuh, ngawé ada madan kegeringan jagat. Tedun ada sida Sang Hyang Tri Semaya. Tedun mina kadi linggih sida Sang Hyang Tri Semaya. Sang Hyang Wisnu menadi télé. Sang Hyang Brahma menadi topéng bak. Hah. Sang Hyang Iswara menadi barong suari. Angkana mara ada télé, ada topéng bak, ada barong suari. Tuh, lantas ané nyomiang watekin bebutané ané ada dini. Mugi wastu sih Ida sesuhun sané malinggih-malinggih riki. Riwus Ida Napak Pertiwi, jagat Sebali ketekaning bangkiang sidem, sida ngebangunin gemah ripah loh jinawi. Tepuk tangan. Ibu cik tiban ini ya. Ah, tiban betul. Di tiban ini ya. Ah. Lakon kasut dawang beli kasih tiban, beli ucul lagi lo lima beli bet kepada dawang. Artinya, artinya. Ucul kasut ada pergi lo penonton langah-langah. Jani aget ada kehidupan bedik. Yén sing ngurah benol ngalih. Nya ada aneh. Rah benol. Ah. Ada cara patung bayi di sakah. Tawang sih. Oh. Bakal marabian ida jani. Bakal marabian. Ngelah kegelan ini. Sing rah benol tawang beli. Sing cara patung bayi sakah nak terang pasak yo. Pasak apa? Pasak Islam. Wah. Soroh pasak. Aw. Pasak. Pasak. Pasak tubuh. Pasak kayu selem, ané ngadén pasak kayu selem doang nih. Iya, iya. Pasak celagi. Jadi ngibur. Pasti mudah-mudahan penontonnya terus bang di tutur nah. Uyut culur udah ada. Wih, bang so. Wah, mau balik. Apa kabar, Bang Sopo? Apa? Kamu nanya? Eh. Ini madan bodi galon. Bodi paralon, cok. Ini bodi galon ada aneh. Bodi galon. Kan di depan galon ada anu tuh. Kayak di kami ketemu. Galon nungging to, Bang. Né galoné. Dini misi keran cenik. Coba ya. Misi keran to. Misi keran. Sing tawang misi kan sing tawang. Ngelénténg, terus ngelénténg. Tas sing ngelénténg maksudnya. Dia nak kita sembarang. Nah. Nah, jadi ngibur. Dija buin tiang mangalih. Gumi luwih cara dini di Bangkiang Sidem. Sebali pian, nah. Bangkiang Sidem. Nah, kan patuh Bangkiang Sidem sebali, anggap begitu. Kurangan. Asing alih, asing alih, ya suba ada, ya suba ada yang enyang. Oriang, oriang, siang, enang, enang. Siap. Eh, tepuk tangan. Eh, tepuk tangan. Tepuk tangan, tepuk tangan. Itu cingalih gumi kéné sama. Si. Wéh, mula gumi seni, saja. Mau ciri seni-seni. Oh. Undang yang kamu. Cuk, cuk. Apa to? Apa to, Nak? Alé nak ketuk né, nak awak lecak lecuk di sini ni. Iki cara alé ketuk, ketuk. Cuk, cuk. Ah, jadi tangannya ya. Ah, tepuk tangan. Wah. Ah, apa yang luar biasa? Cak. Cak, cak. Iya, pules. Muda-muda apa balik? Larang, saya muda-muda, pada macam. Mundur dalam tu. Sa. Tuh. Wéh. Kan si sopo jangan lain-lain. Apa cara nak angkat sentut aja, aja. Sa. Aduh. Sa, sa. Sa, sa, sa. Begini, begini. Lah, sangkam dari udah berdarah. Kan jadi cewek-cewek, kan cewek-cewek nih. Pemudi, pemudi. Ih, masih kecil, aduh. Ih. Wanita, tawang sih wanita. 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 Ah. Apalagi di atas 75 tahun. Beli simping ke Amerika. Ah. Wah, ini apa? Baju kuning idaman saya. Wah, ya? Baju kuning ini. Cak! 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 Nah, mall kacang ini. Main kali bola otak ini. Cak! Meh, baru mata aja. Meh. Meh, sadar dia ya. Cak! Cak! Udah, lén, lén. Lén. Sini, lén. Tuk, tuk. Ting, ting. Sing kéné. Tong, tong. Tong, tong. Tuh. Mau yang sing ada bahasa tuh. Tuh, mana tuh? Teng, teng. Tong, tong. Tik, tik. Cek, cek. Pek, pek. Woi. Bener-bener puluh kamah. Iya. Geng, geng, geng. Kondangan paling besar. Coba. paling kebun ini semua. Ayo. Paling beli paling. Paling, paling pokoknya jangan ada kalau ajak ke PKB. Ajak sini PKB. Ajak dia. Ring dunian letakang beli. Kok hebat, ya. Ring dunian letakang beli. Apa letak? Dia masih tor bapak tuh jak dungun. Ada salu cara mentunangan sih. Sing tuk itu nak nuk tuk né doang nih. Yang nenek sing nak jejak tuk né. Wah, tuh, tuh. Nah, kangwa. Ini makanya yang gini lalu Pak Tawang gitu. Jadi nggak iban dia. Masih ngalong lemang gumi. Sesanan cai kelawan beli. Nah, tuh jadi patut ingat ya. Nah. Aduh, ini lantas cang kelawan beli dini madan di Kediri. Oh, kas aduh ini jagat Kediri Raja. Nah. Ngiring minakadi sapamarganané sira Roh Triana Patih. Mati. Mapan lantas jani pakrimit pada panyak-panyaké, mapan kapireng, oh, Ida Sang Prabu lakar ngambil kema ka Jagadhira, ngambil Diah Ratna Mangali. Beli setuju, beli? Hah? Udah ben ngambil. Sing nak kadén pemawali, pemawali kan Triana Madri. Nah, tuh, Bu. Jadi sami yang beli ngalih kema, setuju beli kan? Yang ben ngalih panak liak. Dah tuh, Bu. Apa jadi bu liak kema? Oh, apa tidak sih bu liak no? Jadi ini nawa bin kena langsung, langsung kita sangat. Oh, tuh, besi kawan nak. Nak undang liak itu bin kena. Apa kalau panjang kejar besi Sudinun? Ini nawang bin kena lagi soleh asal. Jadi kéngkén pan jani pan madayo. Atur kita nih Gusti Patih. Aja. Pang sing dia lakar bin alih kema i Diah Ratna Mangali. Kayak gitu, yang ipati dongos. Nah, bener. Bangke dengan kata ini, jangan. Metra dina semua bang yang aruna. Sini, sini. Matur sisip titiang Gusti, Gusti Patih Palungguh Cokor Déwa. Durus, durus Bapa Wungu. Palungguh Cokor Déwa titiang sampun sayaga. Nganggo. Siaga palicerakan ulun kita makaruang siki. Ya, Bumi Jil kaya sira kriang patih madri kang kanerang. Duh Déwa, Ratu Agung. Lulir wangsa matra, tulipeng watu belah pasar. Suara itu di kulo ya. Cara bedah, Bang, ya, Bang. Cara bedah. Nah, nih, nih. Sesanaran dadi manusa, sujana. Su ki ngaran jana, ki ngaran jana. Yén dadi jana pang dadi tegak, ané madan tegak, ané luwih laksana, ané madan luwih, ané madan prasaja. Terus. Terus, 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 medal. Wénten Raja Wibawa Mas Manik. Yén pamedal dané. Ati rasa ati usanan. Déwa. Ratu Agung. Sarwa luwih pusaka. Ah, itu sebab. Wah, ya cerakanku kita makan. Inggih titiang, Ratu titiang. Ayo kita ngamuji. Duh kapan ada titiang purun memuji, minakadi pamargan Gusti Patih kadi mangkin tuah-tuah kawiaktian. Sané atur. Ada yadnya, yadnya, kalangan. Duh kapan titiang tuna siaga ngiring pamargan Palungguh Cokor Gusti. Oh, mula jeg wibawa sing ada sama sami pada. Wibawa, wibawa, wibawa. Lagi cerakan kita makan. Iya, iya, iya. Ayo kita tenang pada. Duh kapan ada titiang tuna supeksa ngiring minakadi pamargan Gusti Patih kadi mangkin. Yan koning samangkana lakar ngatur lampah ingsun wibraya lumah. Nami, jalan jadi iring pamargan Gusti Patih mangkin. Titiang, titiang, titiang sairing, titiang sairing, Ratu. Repet, repet, sampun. Duh kapan? Serempet tenaga beli, serempet beli. Dados petiosan. Melih kadi rasa dada wunanan. Kadi wau iring titiang Palungguh Gusti, maledang-ledang mriki ring Karang Patihan. Duh, kadi mangkin dados bina kaya-kaya lagi. Matiosan dada danan Palungguh Gusti kadi mangkin madandan oca. Inggih cara pucuk ring pucak. Menawi liwat titiang ngiring kapamargan Palungguh. Nah, paman, paman, parekan gelahan lagi. Kadi rasa bedik sing nyelepas, wah, atur paman. Paman aku semu sebentar. Inggih napi Ratu durus, durus percaya. Manut titiang sami. Madeg ingsun marikanang kediri mungki Ratu Patih Patih ngancel kang kinarang. ané madan patih, dadi ané madan kapanutan, mula gagal paling. Sesanan kepatihané, pinaka patih sakti patih, pinaka tamping ujang. Dogén nguni, nggih, papan wesana pamutus markanan paseban agung, lamakana sira yaya kita wangsul kaya sira diah. Man, inget beli inget. Inget tugas kita. Oh. Tugas pasebané, tugas parem itu parem agung. Ya. Aduh, minakadi rungguh Ida Sang Hyang Kakak. Wang sida nutul, minakadi kayana mantri. Wang sida ngwangsul kelawan akhirat. Ada ragu, ya kasuku bareng main biasa kasuku. Tuh, satmaka cihna patih utama. Nah. Sida ané madan ngagem, minakadi titah Ida Sang. Asing katitah, sida tinut. Saja. Mangkin sampun mawali kuasira Diah Ratna Mangali ané. Nah, jadi suba lantas. Suba ané madan wali mu ka jagat Dirah. Tiap angen-angen kita kanan sira priya mati. Oh. Né jani ning nakadeling langit nang. Betul ning nakadi para watek jana pembekas. Sami sadaging jagat Kediri Raja kasungsutan. Kalara-lara sami para panjak-panjaké Gusti. Wah, bener karya sakran secara kemana wae rumah lain kalikan sira waluna. Nah, sing ada lén, Gendut. Oh. Ni bocikno ekan-ekan di waluna. Ada dunia suba orang, Sang. Ilo-ilo dago pegalian jadi ya. Oh. Jadi malu dia lantas melamar apa, Cik? Dikit putih basah yo dia panak. Nih, Bu. Bon seno, bon suba bekal, suba bekal. Kéwala ayu kita kanti ayu mager. Nah, loh, paman sasaya. Mapan ingsun madep prapata yén tan kapingal tangan wonten makan sida. Nah. Mapan ida terus sing ané madan. Kesatria. Nah, apa ané madan kesatria? Mula lakar mélani dari panjang. Wani mélani patut. Aja. Ya dia sun pegat kiwa tengen. Tekaning Mas Aja. Ya ampun, dadi ané madan pengebat caru kéwala ngawi ané madan jagat rahayu. Tuh, mula sing semet, sing ayo kita malu kok ngerastiti bakti makanan. Are sang Parama Kawi. Papan sesanané ratu dingdut. Aduh, di mercapada sangkané ané madan. Aduh, Sang Hyang. Ida Sang Hyang Wenang ané ngabdi. Tuh, sang kena paman. Lepas, yen sang. Papan nunas ica, raga ring Ida Sang Hyang Wenang. Peparang mangkin kalangan pati budaya kita perjalanan kayangan dalem. Ané jani tutur pamargan dané. Sampun palungguh cokor Gusti sasaya titiang jaga pacang iring pamargan palungguh Gusti. Age-age peparang. Inggih, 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 dulu, dulu. Age-age titiang iring pamargan. Nah, Puja, puja. Ayo ngawang. Ya. Ya, ya, ya. Sampun prapti ané kayangan dalem. Nénten sué pamargin Palungguh Gusti sampun puniki rauh ring kayangan dalem. Ya, walau tadi kata mana uang power itu. Boleh, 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 boleh. Aduh, anak mau jerawat. Itu selamat, selamat. Enak, pantas aja. Aneh, aneh, boleh. Dadi asing rumasa sira wong pawesi. Wénten anu cekek iki nyumet karo jani, Cek. Apa kita matur tatasaken siapa ya tukang gas? Ya, ya, ya. Sebenarnya. Oh, kemana cewek? Koleksi Siap, tugas. Lah, nak orang pici-pici tu. Ah, cewek. Ngentek batisné nih. Sira dua niki. Perawanan, ya. Sira perawanan, ya. Bisa memunyi tremo selatan. Halo. Halo. Halo, Dek. Halo, aduh, hai. Cek manggil. Jelema nih, jelema, jelema. Halo, halo, niki. Ya. Tiang jelema. Ada sing komplain niki. Komplain ya? Sing komplain deh. Kamu apa? Boleh, boleh. Tuang penyu nih. Woi. Jelek-jelek kan sih. Terpaksa. Ya. Jadi tiang matakon. Raga pertama TK. Pertama TK. Tiang pun SMP. SMP? Saya masuk SMP mangkin. Hah? Libur, libur. Libur. Énten napi jero niki pedagang-dagang? Nih, tapi gini. Libur. Dun, oh. Dia kalian di motor. Oke. Motor mau mudep. Udah pikir. Mau potong sok beker. Beli bas perawanan apa anu rayu nah. Rayu nah. Rayu, rayu deh, rayu deh. Hai cewek. Hai. Kamu tahu nggak? Keponakanku. Ah, ah, he, he. Kéngkén rayu ke kéné. Ah, ini sih. Pantes bisa ada nganten belum dia. Belum bisa nganten. Saya nganten beli sabun sih. Hai cewek. Halo cowok. Kamu tahu nggak apa perbedaan bulan dengan dirimu? Kalau bulan menyinari malam, kalau kamu menyinari hatiku. Wih, bisa gitu curut aja dulu. Curut. Curut oh, singo. Yang penting pertama tekan. Nah, balik dulu mau popok deh. Artinya, sing dadi gitu, mana dia tadi? Wih, ini lantang kedikuh bisa dilereskan. Cara layangan jangan. Lemo cara pici-pici ikut kena 2 meter. Ini bapak mana? Langsung. Oke, Cak. Nah, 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 nah. Bagus, nah. Sira jero niki. Saya. Apa taken niki? Purin, purin. Oh, perkenalkan. Jero niki wénten napi jero niki? Tiang adan tiangé I Ketut Wijil Bagus Bui Anjasmara di Pura. Ada cilantang mewah. Nika, tawang. Tawang ke tawang? Tawang. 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 Di Regong. Di ujung. Regong. Ada patung nih. Ada patung. Nih, nih. Kamu nih ini ya? Pada nih patung, patung. Bobo cara ini aduh. Nyacat masih bolong. Dia jauh coba. Ah, dia jauh kecil-kecil coba. Dia orang kecil-kecil. Wadah. Ah, saja mulut. Aduh, ini mana bodi semampai. Semeter tidak sampai. Yang beli makuran aja tuh. Ah, ah. Ah. Ini beli makuran ini. Beli landung deh dia. Ah. Yang taliannya cara botol. Cara botol, cara botol. Ah, iya, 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 iya. Beli botol bir. Botol bir. Ah, yang tu. Ini? Yakult. Takoni. Nah. Yakult keto-keto nak mau? Mahal Yakult, eh? Hah? Lah, ya campur kan. Woi. Bangkok, bangkok. Beli Yakult. Ngempel munyin sih. Jero. Eh, jero. Dek. Seru jero. Iya, kaget. Jero, jero niki. Tiang. Titiang puniki panguningan jero niki. Titiang ngiring Gusti titiang. Gusti Patih Madri. Oh, kenawan. Oh, jero wis sepuh sira niki, celapat-celapat niki. Yang bidadari. Wes. Bidadari. Celaka. Ini cerik bidadari ya. Taun niki kadang. Oh, Dane Gusti Patih maju jani. Nah. Mula urusan cewek, lo. Ingsun ketatuan Irang Raja Pala. Iya. Ah, eling Palungguh Ratu ring ketatuan Sang Raja Pala. Risada kala mangkin sira Surapsari maka sedulur. Mangkin rakyat ana pati di Praya. Pang taen jani Gusti Patih mati. Palungguh Ratu. Pang taen Gusti Patih mati, ngelah kurenan dedari. Boleh mana sih? Nah. Pang taen ngelah kurenan dedari. Kawan dedari. Hah? Kawan dedari. Maka jatraning anom ya subadya. Itu alias saya. Ah, cek dia udah cek aku, Mas. Nah, uyut ini aku le. Ya, ya, saya kenyang betul. Kenyangnya manis. Keke madu rawuh. Iya, nih. Manis kemu madu. Ah. Iya, tuh. Manis kemu. Mako. Nah, kita. Aduh. Ini jangan agresif, itu dari Gusti Patih. Oh. Mawali ingsun tanya lawan ini, siapa jatiné? Nah. Pak, aku ada telu. Telu, sapa Wisnu, sapa sira jatiné telu. Ya, wali jatiné yang ada telu. Selepas. Gigi dari, gigi dari dia selasih. Tuh. Tuh, betul, betul. Itu rasa selisih. Oh. Oh, patuh dedari. Ah. Iya, iya, biasa, biasa, biasa. Eh, jual mahal. Yang kedua, Pak. Ya, silakan aja. Weh, jomblo, jomblo, jomblo. Dia kalau mau bisa, Silakan. Paman, Paman. Tuh, Mas, repot. Adi dulu-dulu kan berat badan tadi. Buat 3 kilo menit, eh. Aduh. Ada yang tegak tapi bukan keadilan. Mulia percaya. Ah, apa dosa? Tapi itu, tapi itu. Wih, satu masuk kasusut dening Sang Hyang Semara. Nah, kasusut pada madan linggih Ida Sang Hyang Semara. Risada kala ngaku sira Sang Hyang Ratu. Makanya kami ampun sira. Kasih dia cenik, kita gampang, Sang. Bang, linggih apa-apa. Yayan Edi Kriano mati pinaka tape ujang tamu markanan penting. Nah. Ini beli sing nyadalnya jadi mula tabang wijang ane pinih utama di Jakarta ini. Bangkawan Dewa. Mapan Yayan Edi kantun anom. Adi aparan ingan kerakyun kan segala kira-kira sira. Ada wani beli nyak nu tuna ni tadi, nu anu, ni anu. Nu anu, beli dia. Anoman. Weh. Aduh. Weh. Merdeka. Weh. Ayo nganten. Maju, maju, kalian tuh maju. Pokok pulang kita minta balik-balikan. Aduh, pamitan nih. Dan tunas ya mangkin. Inan sugih ini. Kalih mas kawin, apa tuh pamintane nalika warah akhirnya sida Kriano mati. Cek tinggal. cai, maling-aling dadi raja. Hei! Ulung kabéh nyan. Wah cenik, lur-lur ulung kabéh nyan. Elik darah ci. Ulung sisian sira Ida Hyang Betari. Déwa, sisian undang Ida Kasmona. Sisian diambil kaki, bener. Nah. Wah! Ora arep prapti ayam ning kéné. Yé, dong kaong, Nyai kaong. Wéh, kaong. Apa? Rarung. Rarung, Nyai rarung. Bungut cuma ngables. Sudah melak. Yang ning kéné apa ada contoh aku pulang kau saya aja. Nah, sadar lu. Sing malu kita ini, sing malu. Ayo kita kerja. Nanti ada kita masuk ke sana. Wah, ada ayo. Ayo, deh, nah. Gedé tuh, gedé tuh. Ini sing nonton musuh kan, wah kan musuh kéné. Kutang-kutang makan di kan kelinci tuh. Lalu kaki apa rasanya kan? Ya, kéngkén rasa, kéngkén. Bangun, bangun. Bangun, bangun. Yang minta mulih, kalau kata guru udah kena berangkat. Yang mulih itu bisa ada, mira pada guru, guru boleh main. Bangun, eh. Memang kata sebenarnya bangun. Wah, bobak kali kali makanya nak contoh kan? Wéh. Nak istri aja mau baos. Ya, nak istri aja mau baos, saya buka-buka satu hari tuh. Wah, kan kawan di sini saya melihat. Saya kawan tuh. Nah, jadi apa gitu? Wih, begitu aku beli, begitu aku tuh. Wih. Masa bukan kali mana pergi ya pakai berpayuan. Hei. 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 Lihat. Sanjo, sanjo, sanjo. Bangun dong, bangun, bangun. Walau ya, ya, tapi ya, masih makan mundur apa? Nah, sakéwala. Nih, sing jam kira ketapan, parah, nah, wajah ibu ya, bro. Kita apa? Bibir. Patih materi, cai. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Marasa siap, siap, penarian, ya, ya, lo. Hei, rarung kalangan, ya. Wéh, rarung, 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 Nyai. Tuku matur kamu kunang kawisayan. Wéh, yang kekenah becak kerjané saja. Nur kamu saja kawisésan Nyainé. Sida kita memato-mato linggih sira. Betari Durga. Apa bawéné bener bani orang? Kawisésan Nyai matur kamu. Sakéwala suba yang lantas bani memato-mato linggih kita yang Betari. Kéwala yayate tan kawedi mapan rumageng sanda wenang mancep jiwa permanan. Sakéwala ne Patih Madé sing begini. Lakar bélaang darma patut di gumi. Sing lakar bunga lakar melangan déwék nyainé. Ada mana tuh, Patih? Menjadi kéké kena nyai kena, oh. Yukti pragnya begitu. Saja-saja dua, cai Patih Madé. Nak mula dua. Wah, enak pada kok katakan kawisésan sira yang. Ah, jani dini di pasiakan pada édéng, édéng yang kancut. Mungkin kancut. Wah, yang ada yang kita melesak apa tuh fungsi yang mau. Nah, jadi saja-saja pribadi lah kan. Jak melecat atmané fungsi ada mana disebut Alon-alon Gusti, alon-alon. Aduh, aduh, aduh. Aduh, masih si Kéké. Kadian punapa kita, Madri? Kéngkén, kéngkén, si Madri, kéngkén. Lah, anak jago kita kayak apa? Sing bongan mati, si jani mati. Beli. Larung kalangan, Dok. Wéh, larung, larung, eh. Wow. Mangkana ayu kita bobana. Nah, wéh, kalau Maharaja nyelempoh mondot, dia merasa bangga, nah. Mangkin tiang tan pejah kita nista ya yang itu mantap berapa. Wéh, lalu yang sing mula mati nyai di depan muka jani, nista, nista sangat dipakai ke diri raja, eh. Aduh, ya, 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 ya. Cek siaga, siaga, ibarat cek ciukan, atmani cilebok di kawah jaman. Antuk jam 10. Jam 10. Uluh kok, Beli. Ya, ini kayaknya keuntungan pisan. Ampun, Pak Bos, kami sampun impor. Kami lantas 12 ibu melalakan ke pasir mati. Kenapa tuh, Pak? Gila, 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 kok pula kawan. Yo, kasih. Inggih Ratu, sampun. Terus, terus mengalah. Wah, cicing, cicing, aku pengawan. Kenapa kéto, Sembalun? Asik, asik. Luar biasa. Keringat-keringat ya ini. Bahasa saya ini. Aduh, tepuk tangan mun buat sekaa gong. Wih, soalnya sekaa gong kamu. Sekaa gong sekali ini udah ngundang anak PAUD sih di muka tuh. Udah Super Mario nih. Ragané ci pelih emang suling dong, suling gambuh, Pak. Bang Benny lebih suling. Mata suling ke ragané. Sorry. Sana nah. Sana ya ini. Yang jauh rumahnya. Wih, tapi luar biasa ganteng-ganteng si wong yang ini, Bu. Wih, tepuk ju. Wih. Sing milih nang warna udang nih. Saput ungu, udang biru, kulit klau. Yang misi udang songket biru, yang disebutkan bau beliau beliau. Wih. Misi udang songket biru kayak cara talu-talu di Sukawati itu. Ini bau talu di kamar tuh. Aduh. Tetap semangat, Bu. Tetap semangat. Nih, Bu. Sama wayah semangat sekaa gongnya. Modal gedé waktu ini bulan lalu, tahun lalu. Modal gedé, wah, soda tuh murah gak so mana jadi? Wih. Masih kéné gambar. Kéné maksud ini. Wah, udah bulan man muruk tuh. Sing nawang, jangan berpikir pang yang ngamor yang renteng, malah jak kedat tuh ya. Kopi bong anu nasi itu terutama suka buka ugal. Iya. Asal pada orang renteng jering bumi sih. Cuma buris. Ya, mau buris tuh. Siap, buris ini. Ayo, Om Swastiastu. Weh. Ya. Weh. Nggih, nggih. Sebenarnya jujurnya dia berpikir nih, apa kan yang orang ini? Nanti I Benol besinya. I Ben. Yang lah di Palu besi jam kita masak. Iya. Yang nada manung. Ih, marado nang ngalih pondes ora bubar. Oh, bener sih udah ngalih yo. Meseka beli foundation yo kan lah di anu. Mulai apa belum? Hai. Jadi gini caranya. So, Badung pasti bakal malian, sa. Jadi pertanyaannya, pertanyaan. Oh. Jadi caranya pasti kalau diomongin ini, semakin mata ya belum bertakut ya kemudian. Sing kan? Oh. Intinya kan berarti tetap maya. Oh. Libur. Jadi itu aja di Palu sih, Rok. Ya, senger kok. Oh, sih senger. Cing, oh, jero desa nih. Jadi, bayangkan sih yo, tak Gusti yo. Oh, menanang tadi, jadi tadi nanang tuh. Ah, Ji. Ji. Dulu. Ji dulu. Kok pasti masang gigi di sana. Kenapa? Kenapa? Oh, dulu sini. Nah, curah kan kayak gini gampang deh. Punya sih bisa negak terhadap Bandung. Lugra tiang Gusti Patih. Wah, tabak séngér. Wah, ini déwék séngér malu dulu. Wah. Woi, iya. Bang, pecalang itu ngurus susu. Nah. Oh, salah arep to. Oh, pakai tuh, pakai tuh. Semuanya payu kaya. Pules Paman, tinggal Paman. Aduh, tembus bener awak. Ayo, Mas. Turun, turun. Itu, Bang. Oh, oke. Lantai dua umurnya, Bang. Bin 2 menit di sini ya, sama kelas. Lama. Bawa jalan, bawa jalan. Ayo, itu nak misi lift. Ini kaya pang payu, pules Paman. Nah. Paman, Paman, Paman. Bawa jalan, tuh. Oh, nak tuh. Sekarang, sekarang, sekarang. Ternyata nu hidup lah, ya. Sing gor nih, ya. Ini cuma vaksin, ya. Jodoh banjir. Nah. Aja kelemah kan turun, benek turun biasa. Ngantos olahraga nih, sari kelemah. Oh. Jangan jago doang, ya, dia benek tuh nyam-nyam loh. Kayak cium nepuk bungut isi kanopi. Ini bungut model jajaran gini ya, ini Bang Gino. Kayak laluknya alus ya. Seru bungutnya kali itu. Oh, masan. Ini apa bungut sedut Ultraman nih? Dawasi bungut ke dalam lumpur Sidoarjo. Biji merokok dong. Apa ini nih? Nah, duduk ini, Mung. Nah, biasa dari tulang. Apa lantang-lantang di sini, Mung? Batis kan? Bang, ya, pegang kelinca ini sendiri, Bang. Udah, udah, ke jabo ini. Ini. Oh, ini, ini. Oh, ini, ini, beh. Wih, wih, serem. Bisa nyirat, Kit. Ini, ini. Ya, aku nyirat tuh, itu, ini lah. Woi. Ada yang, yang nyuluh orang call center. Nah. Weh. Terus sing center bibir nih, nih, nih. Wah, gising mau nawang mek lo. Iya. Ya, cuma aja mek menggantung, kalau agak ini kumis sugih nih, mek duduk bungut sih, mana? Nah. Oh. Normal ya, tuh. Coba, coba, jantung, kan? Coba jantung, ya. Adi, coba, coba, coba. Adi, dia kepuan cepok, Mut. Oh, udah normal coba, Ci. Eh, tadi jadi. Tadi jadi. Tadi coba tebak dulu jantungnya, Din. Iya sih normal. Nah, asal normal. Wah, sih. Ulang, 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 ulang. Nah, yang kesiap-kesiap, apa? Sekarang kayung isi ini sih bisa cocok kan? Buat original senior dia nang bubuh, bubuh. Ini, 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 ini. Oh. Isi mau bilang, oh, harus Mandarin, harus Mandarin. Jangan ada dibuat kafe ini, yo. Baik. Terus? Ini bener aqua gelas pedang dus baru tuh. Terus ngenger, ngenger. Masa hujan-hujan, yén ci lambat kéto, pih. Apalagi masa banjir, Bu. Oh. Cek bisa salib labar. Ngek, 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 ngek. Ngek, ngek, ngek. Ngek, ngek. Uyang. Ngek, ngek, ngek. Apa tuh? Ngek. Ngek, ngek, ngek. Hah? Ngek, ngek, ngek. Boleh kasih ngek. Pasti bungut ci kuah kok lepotnya. Jangan, jangan, jangan. Penguasaan kamu sama kenyang. Ngomong kenyang, wis. Mas lingah kamu nih. Mas lingah. Rumah sana 2 meter kali 1 senti. Aduh, punapi atuh hayang kami. Nyah-nyah lagi. Adi saya yang itu jadi. Rumahnya ada orang. Ini kan maunya mau popok sampai gitu. Inggih, suksma atur titiang, majeng Ratu Jayani, semeton kamu hayang kami. Apa sampun majeng Ratu, Paduka Betara, kami melihat ulah lahirnya mangkin, titiang kami selawat majeng Ratu nyapak ini. Kalau yang bangun Ratu Paduka Betara, yang mangku hati tiang titiang, anggo prajuru maka sami sehat wangian titiang. Sadurung titiang angkeh matur kaping ngiring sareng-sareng cakupang kala kalih para pangatur kaya pangatur. Sareng sami ngiring cakupang kala kalih. Ibu sareng-sareng adik semua ayo. Ibu nak ngajak panak dong. Sané ngenang api ngenang nuwun nggih. Yang ngenang sané ngenang api ngenang nuwun. Iya, sampun ngenang api. Keras. Oh, keras, keras tuh. Adik, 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 adik. Ngiring cakupang kala kalih, pada matur bersama rasa. Sira menangi, menangi, menangi. Nggih. Kamu semangat iki, nggih, menangi. Cakupang kala kalih, pada matur pengasuh. Ayo. Bunga andur tanpa serana. Woi, woi. Nggih. Tuh muspo tuh yang isi tanpa serana tuh muspo sing pangkat anu tuh. Hanya orang musponya. Sing muspo nih. Mun mah tanpa serana. Tuh. Pengasuh karo itu lima. Ini. Ya, aku misi. Sisi. Puyung. Lah kan tanpa serana. Ya. Itu. Hanya musponya. Pengasuh karo. Ngiring pawan kami di sana, cakupang kala kalih. Cakupang kala kalih. Om Swastiastu. Apa? Wah, ini ngerti betul, jangan, jangan bohongin paling. Nah, adik-adik yang sangat cerdas dan cerdas, pintar. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Ayo, tepuk Om Santi. Woi, sing itu adi pesing sih adi. Banyak Om Swastiastu malu, banyak pembubusan mara, tas Om Santi Santi sing mau besik gitu tuh. Kayak yang mulih. Heeh. Oh, yén malu nang tiang mau pamit. Ida dané malu nang budal. Nih, Bang Jam Santi Santi. Terpaksa sih mulih ida dané sing besik Om Santi. Masa di yang ke jeroné mulih-mulih nih ngomong itu dah, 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 dah. Permisi, Pak, Bu. Halo. Excuse me, sepada. Ada buka pintu. Kesuwun ayu, Cing. Oke. Nak nguli apa? Lah, dulu. Iki wau tiang ayah ring Pulau Jemang, mangkin tiang pamit. Oh, Santi Santi. Nah, masaut ada lincir dong. Weh, Pak, matimu, Pak. Mumpung jani pendampingan jani nyatu. Om Santi, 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 Om, Om, yang ini semoga hamba dalam lindungan yang damai, damai, damai. Damai di hati, damai di bumi, damai di akhirat. Wih, seromotan. Astungkara, puji Tuhan, alhamdulillah. Ke dalam kuliah. Ini harus ya. Koné cara jani. Ini masan dingin, hujan-hujan, iklim yang tidak menentu. Jadi, uyak banjir. Tuh, makanya saya orang cie, kalau mau jalan. Iya. Gumi ujan kan terus ada banjir, ci lambat gitu jadi salib banjir nasi. Gedé, gedé, salib banjir. Astungkara. Iki salib banjir astungkara. Emang ujan aku ini. Lah, ya. Lah, ibu banjir sih, jadi pelaé, ibu, ibu. Masih nganyut, sih, udah mau lengah, sih. Ya, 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 ya. Ané lengah, nih. Bos salib banjir, ujan lah, ya. Maksud sih? Maksud sih? Ini kan ngoyong. Oh. Ada banjir. Oh. Ya nyalip. Bah. Kemudian yang belum lain. Jika ada yang mendahului kita, ya silakan. Ya, orang. Ada banjir, buk, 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 nyalip, nyakus. Bah. Ci boleh ngomong, salib banjir. Masa ada banjir nyalip, yang lu but-butan aja banjir. Emangnya kan lengah apa? Banjir aja jek-jekan. Mbak ada banjir tuh, lah belum mana balik. Oh, ini banjir ke Bandung ya. Pain di ben mau cara kayu sotong. Jadi. Makanya. Awak sing gol main ah. Oke. Gumi ini gumi tenget, ini cara narang kayak isi bangké pang ci nawang. Justru cang bangga dengan wewidangan jagat ini. Bayangkan, oh, dalam satu provinsi makejang lengkap ané nonton. Kuda kabupaten nonton kan? Kuda ada kabupaten di Bali? Pitu. Oké, pitu lima cepat. Pitu. Tujuh kabupaten, satu kota madya dadi besik dini. Dadi besik. Karuan dong, se-Bali, se-Bali. Sing itu di désa, di désa Bali, pang nawang kan désa Bali lah. Oh, iya. Se-Bali. Se. Se. Semengan. Ba, bangun. Li, lingsiran, i, ilang. Se-Bali, semeng bangun, lingsir ilang. Semeng aja bangun. Rajin-rajin lah, jadi lingsir aja magaé. Pang ci nawang. Masih jauh? Tuh, kan jauh. Nada-nada aja orang itu. Uli pidan ci ngapalin tuh. Nah, itu bahasa Bali. Se. Se, se. Ba, ba, li. Li. Nah, se-Bali. Se-Bali. Nah, itu. Maksudnya? Ya, se-Bali. Modal oke? Apa, Bi? Pas segan-segan sing indah, Bang. Segan-segan cang urip. Banyak goblok bangké nasi di bumi. Bangké matah di bangké matah di bumi tengah. Di Jogja ada bangké matah. Emangnya ada bangké melablak apa maru-maru bangké? Cuma kan biasa bangké matah tuh, loh. Yén si cang di sana goréng malu. Bangké mau goréng emang bangké geprek apa? Mesti apa dulu emas kékéh aku mau cia. Anyén ané serem di bumi. Apa ané? Apa ané serem? Nyén ané paling sakti di bumi. Apa ané paling sakti? Nyén ané jejeh di bumi. Iya, apa? Iya, apa? Au, dadong kan sungai nguré. Iya ngayahnya di se-Bali, melang. Nyalonarang, tenget, peteng. Dajang, dadong takut, nyanan ci ada apa-apa. Apa-apa nanya. Makanya bani undang liak, ada liak undang ini. Apa-apa, apa-apa, gitu. Yén yukti wénten sané wikan apa-apa. Hah? Kan apa-apa. Mengelo-mengelo aja ya, jangan ngerasa bodoh, dan kok segang, segang. Benar, kan dadong jaga sampai ya. Udah betul tengah tempat. Yang ada apa-apa. Oh, apa-apa ulina. Sing ada. Yang udah pesu tengah dapat, yang ada liak. Yang liak orang itu mungkin liak anu serem. Nggak apa-apa. Ada kami makan undangnya, undang apa-apa. Nah, iya sih, undang. Oh iya, tidak ada serang samai. Ada apa ya, mana? Ngoyong, ngoyong. Kena lagu kencang meronsot. Saling undang-undang. Berlebihan bangkit balian dan bangkit liak. Belum, belum, namun. Tentang pedang waton, undang bangkit balian berduduk. Bangkit liak sepok sih, anu. Karena kita tidak melihat apa-apa. Karena siapapun itu. Apa-apa. Pamit nah, beli taksi soalnya nah. Korupsi model liak ini jadi, mah. Liak sing diwari aja, Cang. Aduh, wih. Liak. Lah, liak sih gitu. Liak. Wah. Makanya engki mani mentas ke semua. Oh. Iya nyah bayune. Nyuh nama. Oh iya nyah sih, nyuh ama. Nyuh ama. Kenapa nama nyuh? Kenapa? Kenapa? Mbok kadén mau mantra sih. Wih, adi bisa? Ngaba nyu kepéhang nyu. Oh. Lantasan kemu tengah. Oh. Ya, amah nyu. Aduh, ya, mantra nyu, mantra nyu. Amah nyu, Pak. Oh, amah nyu udah lihat lantang, ras sétra, amah nyu mau gugul sih gulir gitu. Nah, kan, yang penting kan selamat. Gitu. Gila segar gini si bayun cing ayam segar. Ini yang tuh singkat gini. Asung kayu. Dan di TV. Oh. Iya. Ijo. Ci kok. Ijo kok. Di TV di bocah saya. Dan. Bukan cing igal-igal di balik TV cang, balik-balik cing bukan cang mucenik. Oh. Gini. Mucenik. Yang gini, gini. Mucenik murah senyum cing ya. Ada mana? Ah. Ah. Sing ngoné nang mucenik nu SD cang balik-balik cing cang. Wih, wih, terkenal ya bidan. Terkenal ci bidan. Oh, sangar sengep. Wih. Bagaimana? Sangar, sangar ci aja. Nih. Sangar ci. Ini nak butuh ngundang apa-apa spesial. Sangar ci undang apa-apa. Undang apa-apa, apa ada undang. Bukan apa-apa. Jadi ci lu hidup nih. Emangnya iya mau mati? Ini kenapa hidup dengan cing tulis ya? Pak Mangku ya. Maksudnya ci gitu jadi kayak Hondas. Iya. Bukan kayak alih mana? Nah. Jadi bilang dengan karyo malih. Ini wénten calon arangé. Yolah. Alih nang ya. Apa sebenarnya? Pandemi hidupnya pergi nyoba toké anyum. Slep-slep yang gek gek gek. Oh, masa pandemi, masa Covid. Masa Covid. Ci pandemi dong itu yang ci kapan ada di ci igal. Ulian pandemi, cang sing pandemi kapan cang igal. Ulian I Pendol nyaman aja aja ci igal teman. Memandung ini bagi teman. Oh, jangan. Ya, nah, itu. Siapa lagi? Gusti Pandemi. Oh, ini Pak Gusti dong. Oh, ini Pak Gusti dong. Pak Patih. Pak Gusti. Ini ada. Gusti Patih. Gusti Patih. Ini ada nih. Ada nih, nih. Di bentol. Bentol. Murah bentol. Oh, bentol. Besok dia di lawak. Oh. Oh, di Patih dia tuh Maliana. Oh, ané, sugihan ané pindah ke basang, loh. Wah. Ané mudin yang mana aku galon, nih. Oh, tuh, tuh, murah bandol ya, kan? Murah bandol kan itu. Ini murah. Ibu. Nih. Ibu. Ibu. Nih. Ya. Kembung, kembung. Kembung? Apa sih kembung? Aji kembung mungkin cara priplek. Kembung kempis nah. Iya, mungkin bung ini berarti kembung. Kembung itu apa? Dulu. Sekarang kempis. Berarti sih cocok ya ada aja. Ah, berarti ya ada ada. Iya, Bang, ya ada aja cocok ada aja. Kempis. Iya, lagi sikat kloset hilang. Kunci sikat kloset. Apa tuh? Ini ada nih bopak. Tuh, bopak. Ngono, Mas. Pang tuh aneh-aneh sini. Pang ini. Wah, itu pang. Tuh, pada ngomong apa-apa tuh, pang, maksud. Oh, pang itu, Bang. Cai. Cang berpikir di Senger, sebenarnya anak lemah kenal besar. Cuma malu dia di lawak, nggak terkenal. Ini cari cari ya, Mas. Mana, Mas? Mana? Oh, iya. Udah. Oh. Apa jilang tuh? I Kembung misi paitu masuk. Siapa itu? Coba itu. Pahit. Kita ini misi masih paitu. Ini ada Naruto. Kita tuh. Apa? Kita tuh. Kok jajo tuh tidak kita tuh. Wih, dia misi masih ada. Wih. Ya jelas. Wih, ini batis seru, batis gampar sih sini gampar. Batis gampar di sengawa. Sengawa kan? Iya. Jangan tinggal demen nyilem. Oh, demen nyilem. Demen nyilem. Oh, buat bungut apa gosok dia tuh? Di kalah. Mau kosong nih, tangannya pelampung, ini sing tiang ayah main bisa hujan mengejek-ejekan. Pelampung karuan. Wih, dong ada lesar mereka pelampung lu. Iya, tanah kecil. Wih. Nah, engké lah sejarah bisa kita bungut. Iya, itu. Jangankan jagat Bali, bungut nang lah sejarah. Wih, lah sejarah. Lah sejarah bungut sih gitu. Nih. Nah, engké sejarah itu bungut sih. Sejarah sepele. Sepele. Ada sejarah sepele. Sejarah tuh lantang di sejarah sepele. Ini masalah sepele itu, Mas. Oh, masalah sepele. Engké lah nih, orang. Besar nih nenek ngenang oto. Oh, besar beli oto, ini beli oto. Oh, memang kami ngenang mantan oto. Oh. Mesti mau gulingan. Mesti uling. Mamantra ini. Oh. Né cai Sengér, né ci banten nokolang, pang ci mawas kawat, mamayung besi, makulit baju, magetih pait, jabag lebung, di margi agung, sing sengsér. Itu mantrané né. Mara muntung mantra langsung cang muspa, suud muspa jemak montoré, baik masih bagus mantra mara berangkat no. Wih. Wah, 700 kali montoré. Kuda? 700. Wih. Montor cangé Astrea 800. Yang 100. Yang 100 sih. Wah, ngebut truk Fuso teka. Jaja belék kok cang. Wih. Alih Fuso né. Truk. Lain wat kawat balung besi kulit majo getih pait. Jabag lebung di margi agung sing kéngkén. Hah? Wah, bah. Cang, bah. Wah, silaturahmi bunguté di kancingé, aspalé ke suapi, dah, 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 dah. Pingsan di tengah sulung. Nying Haji Nolas ngajak cang ke puskesmas. Apa? Puskesmas. Apa? Puskesmas. Bangun, cang, tolih kuku dané sengkala. Batis magantung, bungut maperban, lima mabeban. Nu inget ajak mantrané mémé. Nu inget ajak mantra. Wah, kawat, balung besi, kulit bajo, getih pait, lebag lebug di margi agung, sing kéngkén. Engko cang babak belur ya. Suud cang motor, alih ini né. Kéngkén, né. Bapak. Kayang teka bin pok otoné cang mang mantra. Oh, cang mang mantra. Buka aja mantra mémén sini. Catet ing cang mantra mémén cang. Jadi oton cang mémén mantra. Né cai Sengér mémén, mémén mantra oton. Pang ci mawat sarimi, matulang sosis, makulit krupukan, magetih Coca-Cola. Tuh anggon mantra. Yén kéto mantrané mémé cang pergi bisa ngicik bulu introspeksi diri mulat sarira. Jemak montoré lain bypassné. Sing ada gerak. Ujan teka, langsung nyamping. Tadi ya? Bahaya. Wat sarimi, mi kena ujan, kepuh mi kan. Melari ke lulung cenik. Kuluk liu magonggang, pas mau kena mentas, pun mentas. Pun mentas. Bocor. Aman kuluk apa ya? Apa? Kulit krupukan, tulang sosis. Tuh, singgah bapak kuluk rengdeng kamu ni. Jadinya apa? Di sini kita penting mulat sarira dadi apa? Pang sing nyapa kadi aku mapan iraga inget di atas langit masih ada langit. Tetap ilmu padi. Ilmu padi tidak nak komisi nguntul. Jani patuh gitu. Zaman teknologi, zaman digital, tetap bisa menerapkan ilmu padi. Kurenan cangé, anak cangé tetap ilmu padi. Padi, padi. Apa HP asal misi kotang nguntul ya. Asal lah kotang ada banyaknya. Hotspot, hotspot, hotspot. Itu prinsip. Kenapa? Makanya kita sekarang cerdas-cerdas menjadi sebuah umat. Mari satukan visi misi, ajegang seni budaya. Pang sing ngulian raos dogén, pang sing ngulian nolih di informasi, tapi mulai dari diri sendiri. Oh. Luar biasa itu. Itu apa patuh cara jani? Patuh. Grubug jagatné sangkané. Wes. Grubug. Tolak pengelamaran kewalian. Kuliah. No. Tante Walu Nateng Wirah amarahnya besar. Apa? Tante Walu Nateng Wirah. Walu Nateng Wirah, udah jadi tante. Waduh, ipi gas. Tepuk gitu. Iya. Ngalih oyo yo. Iya, ngalih oyo. Iya, kalian no. Iya, bener, oyo, bener. Nak, oh, nak asam sakit luur, wak, di tante. Ngalih oyo cabe. Tuh koyo, terus yang oyo, oyo lain tidak. Makané unyang, pas uling pesisir, wong idang jagat, Kediri, suba nyangsan rubuk. Wow. Jadi kudiang bermedayo. Jadi waspada. Waspada. Tepak kukuling. Tepak kukul. Ketokan unyang. Ang manis sikang-sikang, pang mapuluh. Majago-jago. Majago-jago. Pang sing kanti sakit teka mai, waspada. Lan ada, Bang. Alih banyak-banyak makanya. Banyak-banyak. Menang. Ajak majago. Anak suba kalah. Watangané suba OTW. OTW. Nama OTW? Nama. Apa? On the way. Iya, OTW. OTW. Oh, tawang, untuk kayak. Ya. Cuma desa kalau tidak dari Malaysia jadi di sini. Nih. Ci, ho? Bang, ya? Ci, kalau nang tawangnya bisa jadi lagu ni. Mai jani alih. Mirip ada ané suba ngreres, pang sida jani ajak ke umah balian. Oh, upah, upah, upah ada yang ngalah. Lah, dah, dah, dah. Angin pedalannya ngetawan derenan. Aduh, ya. Kedengaran, Ci. Ci ngelah bahan. Tadi sing rekam gitu. Nah, sing ngelah. Sing ngelah, jadi gini, gini ya. Aja ci ngelah mémé gelem. Kan, cerita cara ngarang dini mundur kan. Ngelah mémé gelem, Cio. Beling, mémé ci gitu. Oh, mirip. Mirip. Tadi mirip, tadi jangan. Mémé ini berdiri sih, kawan. Ngelah baygon, Ci. Coba sesap nah. Ya, aku pikir gini. Sebot kena. Sebot. Tadi sebot. Iya, iya. Yo, iya, iya. Ini curhat sekali. Ini aja. Tidak, ini ngomong nyebot ini beling jaga jangan, Len. Ci sebot, oh, engké. Oh, soalnya ya dia nak len. Yang jo. Ceng, enggak, no. Aduh. Engké ci urung ngiring-ngiring cara yuyu cuma dia tadi. Engké, engké, dia aja nak len, coba. Nyén mau orang, coba. Pokoknya dia tuh pernah datang di hati. Di hati dia? Ya, secara tiba-tiba. Dan pergi tanpa apa-apa. Di hati gitu, baik, jangan, jangan, jangan. Wah, kata, sudah jadi kata-kata anak, Bang. Nyén dok, ada nyén. Biasa. Anak saya dah jauh. Ayu Suca dan Ayu Suca? Ya. Wih. Boleh itu tuh Ayu Suca aja. Mau ngelah dia cincin nasi. Nah, ya. Ayu Suca namanya sih. Iya, apa ya? Lengkapnya. Suca. Suca apa? Suca plat bohong. Melaju jangan kono benjing dong. Ci, nama karbit, nama ci karbit tuh gue seduh semalam-semalam. Iya, sudah mau sini kita tidur sih. Jadi, jadi. Saya di dulu ya, bukan, Bo. Mau lu. Ada band, ada band bahasa Duangki. Sing yo, ada cuma salam di kacut itu dong. Oh, kacut ini kacut. Kata-kata buat kacut mah. Kacut. Oh. Membeli jut gitu kan. Cut, cut. Yang nawang, sing nawang sini ya. Dan sini anu tuh. Apa? Udah bagus juga gitu. Oh. Masa jomblo? Ci, jomblo. Sini nanti. Nah. Oh, iya, kan, cuma follower bo. Oh. Kita urung-urung aja. Good looking. Good looking. Good rekening. Good rekening. Tapi jomblo. Oh. Cuma. Oh. Sorry, Bli. Dengan jut. Hai. Sorry, Bli. Cewek cantik belum tentu si tampan lagi ya. Ah. Dia kan si pemberani yang selalu menepati janji. Ah. Yo. Cengket orang nih. Bercanda, Bli. Nah. Ada, Win. Sing, untuk. Bodoh kan ya, kata ya. Ini main di yo. Tolong, tolong. Jadi main mau alih main dia. Pasti nggak? Balian, alian. Oh. Nanti Ci. Coba nih, soal Bali, Balian ada sakti. Ah, sakti makanya dan balian yo. Dia sakti balian kan, dokter. Kenapa? Oh, ini nggak bahan nih. Kan sakti. Oh, ada kawan kan? Menurut siapa balian? Menurut Ci? Nah, gitu, Bo. Lawan Ci Waigon. Tuh, Bo, sesok. Wih, kata apa sih? Wih. Ada mau main Ci, atau cari balian, cari main Ci. Nah. Nah. Kan lantang waktu sih, kan lantang. Wih, si kira bocor aja lah. Menurut Ci. Kayak gitu. Bisa ada musik, nah. Oh. Baca mau kenangan. Oh. Ci jani cang kelur balian nih. Banyak pian berteko balian nih, Ci langsung alih main Ci tuh, nah. Oh, ini dulu. Nah. Ngoyong Ci jani. Cang alih balian. Ngoyong Ci, ngoyong. Yuk, Ci, coba, Ci. Dong, alih balian. Ngoyong. Nah, Ci, ngoyong. Ayo, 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 coba lu. Ya, ini. Ingat terus itu. Woi, sini. Siapa? Benar nomor 4. Ini main sih. Woi, ini. Mati, besu. Oh, besu. Ke tengah, tuh. Masuk kéné ampun. Kediri raja, kan. Yakin, ya, aduh. Bagus, penonton. Iya, dan ini. Oh, aduh, pemuda pemudi. Wénten. Oh, cakeng kita wénten. Aduh, jangan duduk, nanti diamuk. Aduh, nanti cari orang. Eh, Bang. Pada ugi yo kéto, kan terlalu tersinggung, kan. Kan opi. Tiang ngriki dados panyeroan balian teng énten nggih. Cak ring jagat Kediri Raja. Niki titiang ngiring Jero Watih, Jero Balian. Tiang sakti, tiang sakti, tiang kodak-kodak, tiang kodak-kodak, mana kakak ujang, iya kan? Kan, sané utama, ini kan iki. Sané dumun ada pemangku. Gudang gendang, itu mangku niki. Mangkin ada balian, gitu kan. Kalih niki, untung niki kata, kan, sumpah, aneh, niki anu balian gitu kan. Nah, motor-motoring, motor, mobil, gitu kan. Niki panen yang itu jadi pohon, ngambil kantun, wéh, niki mun mau cari tekad itu wénten satu, wénten uang kali wéh, gitu kan. Daging, cak, ingu ada di cang, cak ada di cang, dia balian, itu jangan. Dia balian. Apa pun jadi anu. Anu nak balik lagi itu. Ayo, biarin dulu. Wah, aku masih. Aku kan dipanggil lagi jelo ke desa. Kok karenanya masih. Kalau ketemu motor ni. Aku nggak bilang nak. Sedang Benina. Kemalas kéto. Amun kan mbok ngitungin ayu pipis perjuangan separo orang biang-biang kan lah pipis mbok itu. Apa aja? Yu mangkis. Apa aja? Mbok, aku saling puput odalan. Ijeni yang muni, yang bang ya kan beli. Bang kan. Kayak misi, Pak. Oh, ya, ya, kalau beda nih, ada nih. Tapi ada nih, kalau istirahat ya nih. Oh, ada yang beroget, yang Bang, Bang, mau lu. Kayak bisa, Bang. Belum, ya, dah. No. Ini dah. Kita sok paling nanya, mau nanya, anu, Seraki, saya Jermani, bukan sio. Keterangan sih. Apa jalan dari Indonesia? Pasti ada maunya di Indonesia, kan? Jero Balian. Jero Balian. Swastiastu. Swastiastu. Masak nasi. Tapi aku mamane karo. Oh, biasa. Ini balian patung mutu ya. Ini balian ke pasien nih. Ini tidak kayak gini. Gimana? Ya. Mustika. Mustika. Mustika kan? Mustika. Iya. Unen-unen jeroan balian tuh gitu. Macan selem. Macan selem. Oyong-oyong ya tegor ya. Ini bungut punya tegor buluk. Kowe. Kowe. Ini baliane tawang, Jang. Iya, dari Losok. Aduh, lu maning lah, Jang. Wah. Ini jero balian. Ini balian nih, saru nih. Tiang sing sakit. Ini balian, asli balian beli hagulikan. Balian ini ajudannya beli hapleban. Nah, gulikan hapleban. Niki ngene ya, Bang. Tiang ajak nak sakit nih. Sakit niki. Sira balian. Pangsakan. Niki balian. Iya. Yang ayu, ayu, ayu. Ih, ayu. Adi lecak kene go balik. Terus sing lecak, sing lecak orang jadi. Yang itu nak kamera yuk mainan nih beli. Nger, Nger, jauh-jauh, Nger, mau korot ya. Niki, niki, lumayan. Niki, niki, ini marah kearifan lokal. Oh, berpose dengan cantik. Oke, kamera roll, action. Ah. Ini jegég bagus dari Sebali. Ah, izin backsound, Dik. Melajah ke boleh. Ah, ini mungkin juga yang banyak. Stres, pasti uduh-uduhan. Sirah uyang uyang. Jangan, jangan, jangan. Weh, ini kan masih olah balian nih. Iya, iya, jadi dia balian mancing nih. Memang ini justru dosen aja jawabannya. Iya, iya. Sirah uyang-uyang, sing ngidang mayah bulana, orang ngediang kesisipan di pelangkiran. Di pelangkiran. Saking badan saiban. Cantik-cantik. Oh. Beli bagus. Amin. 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 Salah, duet, ceroring. Kemarin nyanyian nama-nama buah. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Asli pelihara gulikan ya. Ini apa, apa, apa alasan? Ini mah luar biasa. Juru balian. Jagat tiang wewidangan posisi penepis ning jagat. Iya dah. Jadi, sampun sayan-sayan rubuk punapi mangkin. Tiang mesti rumah, sayan jero balian. Serana berhubung. Nah, makanya. Sing tiang nawang, sing tiang alih balian, tiang napi, napi sane mawinan. Dados grubug jagat tiang. Tiang, anak agung Ratu Sidan. Tiang sengir, sengir. Nyul. Tuhan, listrik mati, Bang. Hilang siaran. Nih. Nih, di TV-TV wenten. Diko nggak mesidang nih, di radio mesidang dulu nonton. Oh. Ini radio nonton apa? Nonton radio tuh. Ini nonton radio kayak gini nih, siaran global. Kan nonton lalu mana? Salah benar sih. Untuk sira sane mawi jan ngasih di jero balian. Punapi aja manggil aja. Pengen jadi ayu. Ayu. Dia anak liu pemargaan yang. Wih, pemargaan nih. Oh, lu ini marga apa mungkin aku marga jam. Sibuk rasanya. Marga sang ayo. Nih punapi mangkin. Ayo. Yen penunas ragane, tiang nak rarep dados kalian takon, tiang dados ngiring bertaruh. Basi agulikan. Ngiring, ngiring, ngiring. Weh. Weh, anjing. Yen yang aja nusang nih, Dan. Awak 5 jam mau payah sayu. Bus-bus sih, Dan. Yen ngidang nyegerin niki, tiang mangupah. Jero balian janji ajak tiang. Mriko pangak putih kedas. Oh. Tiang ngelah resep. Apa emangnya? Yén seger pasién tiang, Jero Balian sareng Ayu ajak tiang ke kantor Samsat. Dan sampai Desember ada pemutihan. Oh, itu langsung. Kadén jam dia lulur. Ini ada lulurnya khusus buat Ayu. Apa dah? Lulur Lapindo. Itu kan lulur. Jadi itu pakai bokeh. Kan itu Ayu. Oh. Yang kenapa? Oh. Pan awang sih ya, makin. Men kan itu tapak tangan. Tapak tangan. Mah. Adi jek. Tidak ada pan pakai di PLN ya. Si kabel mau kalau ini macet. Bisa dua nggak ini? Oke. Kebubul. Nah, mangkin alih ané sakit. Ané sakit. Kenapa sih mati? Hah? Nang ke mati. Oh, masih Ayo, kalau ngapa sakit nanti dengan Nak kesekarat niki tiang mangsa upakara. Pinaka sarana anggén Jero Balian mapica tamba ring ané sakit. Nggih. Ayo, nggih. Sauring titiang, yang jago ayam. Nggih. Yang nak kéngkén carané nyaman tiang ané gelem-gelem pang idang seger. Ané seger-seger pang idang lah upa jiwa pang ijo. Ngelanturang kauripan. Kira-kira nah. Iki bisa pertanyaan masih penting. Dari si mana iki tidak? Nah, jagaan, jagaan. Tidak, ini tidak. Tidak, tidak, tidak. Lang lah. Mungkin yang wanita keturun ini. Isi penting, tenang. Niki sampun sang sané sakit. Sampun wénten pitung dina niki ngadak sarung leres. Niki yang pun pengantian mangkin Jero Balian, tunasan tiang pang seger. Niki nak dumun demen fitness. Nyonyone macelos. Dumun tadi. Sira saking ngarannya. Wah. Oh. Ini surat penglamarannya. Surat penglamarannya kawalian antuk dané Rakyana Patih. Niki sampun nadak saro jok nadak rukuk kawidane pada Gusti. Mangkin titiang dados sekalian kan titiang bentrok. Nggih, sekarang niki. Nggih. Nggih. Mangkin titiang jago. Bubar, ya, bubar. Goreng makin liak dia, Bo. Ada balian nenek ni. Mana nanti goblok pakai. Dari liwat kau mau kerja dulu nih. Goblok pecahan. Goblok pecahan. Ayo. Adi Sang Hyang Wiri, Ida Sang Hyang Widi. Adi Wiri. Sang Hyang Widi. Ida Sang Hyang Widi. Wangsa, kan Ida Sang Hyang Widi Wangsa. Widi. Wayah kampung Balian. Wayah. Minyak angin aja kita mungkin boleh. Boleh terbang ya, dua Balian. Wah, ini kan mesti jangan beli kursi. Jangan beli rumah, Balian. Balian nak sandang surat. Waduh, gue nyepet-nyepet gitu. Ampun, sekarang. Oh, ya, ya. Oh, bisa negak. Ada ya, ada yang kursi ya, Bang. Nih, nih. Boleh. Boleh kena. Nah, ojo Monkey Forest Labs. Kami keping kono nih, Balian. Aja sakti, Balian. Iya, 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 iya. Ya, iya, iya. Ya, enggak, ya, enggak. Dampingin, Balian. Kita buat kok. Oh, kita tahu deh. Kita solusi kayak gitu. Pertama kan sesari, Bu. Ini tak orang ini. Nih, mungkin yang kapan kan dados transfer sesari ini. Oh, harus tunai. Harus tunai. Sing dadi transfer. Boleh, Bos, Bos, sekarang. Iya. Mana kemarin, mana pergi, yang sudah kecil kan, yang anak berhubung ini, Ulah-ulahan banyak pang seger. Pang seger, ini cara itu. Iya. Ini Tirta Cap Kantana. Udah nomor ini. Mangkin include tiang nunas ajak kalian nyari minum, nanti yang kembalikan dua kali lipat, ya. Ini dia nemu ini. Ini bojong apa tuyul asal bepis nemu ya. Oh, boleh. Oke, kan? Wih. Yang nunggu dia 200 nih. Nomor 9-nya. Kawan banyak cicilan. Casablanca, parfum. Bajro yuk, bajro. Ngomong sira jadi baju ini malu ini sakti kok. Ini sakti. Jadi saat ini gedé aja. Gedé aja. Wah. Ruang perempuan lah, kalau ada, ada. Oh, kesamian itu. Woi, jangan keras. Cek. Adi cara konjongan sampi. Bokok-bokok nih bayar. Ngalih munyin kendang masih dibayar. Yayi Kumbang Purwa naki arta bukan. Duh, ya bayar. Bangun-bangun kalung bau tiang. Ini pada nyakit lagi loh. Napi amat sing bayar. Jejak bayu dia. Wih, ternyata malah tepuk. Nih, yang ini ya, cang nyangkol, cang bandingin. Yén kéné apa-apa nih, sing cang jejak. Yén kéto, yo, nyak gitu. Yén kéné nambah, cang. Nambah selak ngoyong dini. Terus, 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 terus. Aduh, nggak keluar setahun, yang nyak dong. Ulah-ulahan paling nggak Woi, woi, jegég sisianya, kena aja, woi. Bang, lain gua apa nak lihat, Bang? Ada. Puspa mangkin. Puspa nih. Ya, Puspa kan, mantap. Puspa, Puspa. Sembah kabar kamu. Nah, coba di desa. Kita bunga, Pak, eh. Bunga, bunga tadi. Acampang sareng sami. Sembah kabar kamu, sembah buyung. Sembah buyung. Uleng pangubakti majeng ring minimarket. Oh, maksudnya. Saya apa lagi minimarket? Oh, sembah buyung. Majeng ring barat. Ngidul. Sané kaping kalih, lanjut sekar pecak. Unteng pangubakti majeng ring Nyokor Kala Surya Aditya. Inggih terus tedun. Eh, bunga. Wah, mantap, mantap. Ngidul. Sané kaping tiga, unggah ngandut kuangi, yén ten wénten kuangi, canang antuk bokor-bokorné kangkat deh. Wéh, kan mending bokor. Yang ini sareng-sareng kami. Nggih, ngawi. Nggih, betul. Sané kaping pat. Mawali sekar tanpa srana. Puyung. Puyung, puyung, klesat punggung, yang punggung, klesat puyung, puyung. Jam, jam tangan, kles, puyung, puyung, puyung. Ayo, terus, bunga. Adi ngalak lagi ya. Kan sing nasi jangan kena. Akan sing nasi kena bajro. Kadéna tepung terigu bayar. Adi jak bejak-bejak bayar. Liak nangkang ini. Jak sentokang ya balik. Jak sakana. Wah, udah liu liak. Satu sila putus. Nah. Ah, udah baliané ngelah undang liak. Woi, mati kan sing baliané. Nah. Gelap selesai. Bangkén balian aku udah kekadek. Udah ada bangkén balian, Bro. Lima suka mati baliané. Nah. Wong kari masih iso siki. Jero istri makan. Wih, luar biasa. Sekan. Ayam aguné. Beda kalau ada bocor ada. Nah, mangkin sampun sentok. Sekarang nuwun pasien ya. Sentokan liaké. Sentokan. Ah, niki ampun terasa. Iki bisa gak ada liak iki. Alah, Cak. Balian bisa melihat ke sini. Ya, jadi balian ya, saya bisa melihat botol. Bisa makan air, sakit lima. Oke, kan? Ya, coba sakit juga ada. Boleh, Gina. Oh, balian bisa nyegerang, bisa nyakit, nyium nengen bisa. Iki, iki. Sekarang, sekarang dulu. Paksakan. Nggih. Nyakut selametan malu. Kang ada bekelang ke alam nirwana esok. Nggih. Oh, menika hal itu luar biasa. Nggih. Pindah ke kita bikin anu, bikin. Masa bojog ya? Bojog ya, permen. Bojog paling sih es krim. Oke, terus, nah. Ini sekarang. Nah. Tapi ya caranya panjang segar niki. Oh, iya tuh. Nah, ayo, oke. Bang, kita mati kayu. Siratin kasih ini panjang segar. Iya, iya. Iya, sing ada bae ya tuh. Ya, kalau bae ya ini kok. Kemudian dari dia ini, ini, ini. Lah. Benar ini jadi kalau dia. Tuh, sampai ngembaliannya. Aduh, yes. Wah. Aduh, ini apa yang keping ini, aduh, aduh, kalian. Wah. Keke kuliahnya ini. Ini orang. Oh, iya. Iya, kan, ini, Bu. Kembali ya. Pasien ini, tadi bubuk ini. Tunda, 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 tunda. Bos, ini kan dulu mau dibeber. Ampun. Ampun, Cek. Jadi gini caranya tuh. Ayo, dia udah pengen. Ambil lah, ambil lah. Ulur, Pak, ulur, Pak, ulur, Pak. Ada nggak sekam, Cek? Ini masalah. Tapi ini juga. Eh, ini bilang ya. Ini udah mati. Terus kayu. Ini orang sakit, jatuh, mau aja. Eh, baik, lembut, lembut, bagaimana nih? Kurang tiang mangkin ngantuk. Botol tiang nyariin bandan gedé-gedé. Mati bayu pasien tiang. Ini bagian aku, anu, bagian. Kemudian menjadi begini. Bangsi ngalang mampu nih bangsi. Niki kamu. Ampun. Alih banjaran makejang. Ampun, baru jangan. Ajak ke tengah segera kan lumayan. Benar. Ya, ini kan. Nah, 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 ya. Ampun, ampun, boleh lagi. Amin. Kosong, kosong, kosong. Jalan, jalan. Ini banyak. Ini barang antiknya di gudang ini. Ini aku udah nyamper antik. Tuh, nah, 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 banyak, banyak, banyak. Ojo, Nyek. Kuwi ada nak mati, Nyek. Upuk, bumi upuk, eh. Eh. Harus dipotong. Eh, kecabut kau. Bagus, bagus apa? Oh. Mai, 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 ada mai, di bagian pakai mata, mai, ya, ya, ya. Saking Purwa Negara. Rarisan, rarisan. Tuaning. puniki wénten watangan matah puniki. Inggih, Iratu Ida Dané sané uning nesti luh lan jana puniki. Rarisang, rarisang. Sané mangkin wénten watangan matah puniki. Sira arsa pinaka layang-layang Ida sané mapakadi puniki. Inggih, niki sampun, niki semeton titiang saking jagat Semali, sampun ngrauhin Ida Dané. Ya, sampun, kita sampun prasida. Ini anak atau tidak, atau prasida, niki sampun maweh niki semeton titiang sudah wénten prasida, rauh niki. Kakak, makin kakak titiang niki. Layon titiang, kita wénten kan jadi kakauh, atau titiang boleh juga. Yang titiang niki, kakaknya kalau pendam titiang niki, dan yang kenyang. Kita niki wénten manah jagi kal ngrauhin dados niki. Titiang pinaka bantang. Tamu Ida Betara saking mriki, saking jagat Semali. Sadia jagi nanakin sapangrauh Ida Dané sané sampun ngawitanin ring sastra jubing, ring pangliagan. Né sampun tatas ring pangiwan. Titiang misada jagi nanakin kita. Nah, niki tan prasida rauh tampek niki. Kakak niki layang-layang duéné. Jagi kal pendam titiang mangkin niki. Inggih, amun nika pamekasné titiang matur. Inggih, titiang nunas ring Rama Banjar sareng sinamian. Mangda maca layang-layang duéné. Mama. Mau, bro. Nah, nah. Jadi mungkin jam saya ada nak mati sih itu. Jadi lebih benar, jadi tangkil itu ada mati batu. Udah, ayo gampang nyala. Masih nyala, kasih. Né bocah kéweh, beli. Baik, adéna. Cang gaé né, sing gaé jemak, kan jemak, cang gaé. Wala ada lunga né, Dut. Halo, né dija? Bang Pendo di mana ya? Ah, Pendo. Aturan ayah, tanggal 14, tadi tanggal 15, lo semeng. Oh, gitu. Nah, ada lunga tadi. Nah, gebrak, gebrak, gebrak. Baik. Ampun, jangan yang dingin, Dut. Pules sampai semangkuk. Ya kéweh. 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 Apa ané ngadan beli kéweh, beli? Saya perangkat. Sibuk, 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 sibuk. Beli madan sibuk, beli ini sing kena matiang-matiang. Sira aja bubuk, paling lagi boleh putus ya. Pemuda Ratu, suécan Ida Sang Hyang Krama Kawi kén déwék beli ini. Pamesik beli bisa melah ané madan mantuk. Ngidih beli maan mantuk ke pedésan. Duh, suécan Ida Ratu. Sudah nih, raga dadi dadi pengayah. Nih, demen nanti man ngatur ayah ini, ya, Sang Hyang Widi Wasa. Mula saja. Ada segar, longgar, selamat, ada jauhnya. Boleh, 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 pajak-pajak tadi tuh. Jenik kelih, mau pajak lu, tidak, jadi ngatur beli, pembantu, ngatur ayah. Mula saja. Nah, bebas nih, kalau dia tahu. Déwa Ratu. Ngopi bawa, ini. Wih. Bagus, ini macam apa? Wih, Déwa Ratu. Kalau yang ngepon, kita jalan ini. Apa yang mau lemah, lemah, masih juga, kan? Oh. Iya, kan? Tanya. Dia sama bapak close, saya kan 5 menit kan bang waktu deh. Oh, tanya beli makan kejap, makan jam mana jam beli ya? Oh. Ai tanya batis beli, kang demen usaha nepuk, oh. Batis tu apa? Weh, nah, jalan cerdas. Batis perlu. Luar né madan ané utama. Apa dulu? Oh, telu bumi masih melakar dan di telu. Awal udah gitu. Oh. Wih. Jadi kéné, Dut. Kéngkén. Mesti orang Om Swastiastu kan. Ai. Yang perlu boleh tuni banyak lihat. Jangan saya ngadu nak kedem. Lu jangan saya ngadu teman kedem. Wih. Jadi ini. Polawak, polawak. Senior, senior, senior. Wih, atuh kedék. Dini betapa yang dalamnya hijau kedék. Yang ben mani dalamnya kedék, ada nak muntuh, ada nak. Nah. Jadi, Dut. Bikin. Ada di raga ini, Dut. Nah, tuh yang ada di panca. Gumi gerubuk. Né, maksud né. Nyeraka memarakan dini di Kediri Raja. Kali itu, sané mapesengan Gusti Benol. Nah, panak beli tu. Oh, gitu. Beli kok, beli. Gusti Patih Taskara Maguna. Itu pegenah ring Kediri Raja. Nah, pancing. Yén rereh itu deh. Wih. Sekan deh nih. Oh, nah. Itu pinaka Raja Kundawa. Mon? Pinaka bulang manah sané magenah ring jagat Kediri Raja. Sing ada, sing ngores, di Kediri Raja, ada sing ngidang nyai. Sing ada. Wih, gawat. Anu sira kesatria nih. Yén langgeng apageh manuk saking manuk properti, pinaka marga, tapa yadnya lan kreti, tunggang swarga pada aduh kali ya. Wih, aduh, sayang, beli sastra né bonyang boleh, tidak. Makejang baca titi kan. Kalau Pak Gusti Prabu makejang, mau kami itu. Ini bang lima, ngene kelajak libir. Saja. Patih kaji suba masih kaon. Saja, Tut, patih kaon suba meh niki ada bupati. Pemimpin pulang mana? Nah, coba tagil, tagil. Masih raga, masih aja kado, eh. Ada raga, tak tongos kali. Nawang-nawang titiang Ratu Gusti Patih. Duaning semeng titiang nangkil saluga Gusti, ngiring-ngiring medal, lalu penten ngantos tajeg Ida Sang Hyang Baskara Patih, Ratu Gusti Patih. Lawanane tongos, Tut. Wajah. Dong, Lén, lén, saja. Lén, kledang jagat. Déwa Ratu Agung. Come on. Mana, Dek? Wéh, guminé jagat ini. Mau kejar. Anu dong. Masuk jagat ini. Kau tahu, misi itu. Nah, ulung. Oh, ada tanah. Rusak nih. Rusak nih. Kencang. Kencang. Déwa Ratu Agung, riwus ngrangkep raja busana sing ya toket raga. Saraswati, cara samudaya, sami sampun kelarang to. Ya, ya. Paman, paman aja datu. Jiwa secara belas, pemedal ke Jaboyan. Nang aliang paman sae, ada nyai nang dewek lah paman kita. Ring dija rah titiang, Gusti Patih, ring dija rah titiang. Oh. Yen awak kena maring, jelengin samudra. Panjang boya ida. Yukti, yukti, ya, Ratu, yukti. Titiang, Ratu, titiang. Iya, nomor, nomor, catus pacul kaya sih. Yén lemah titiang main catus pacul. Wénten sané nyait, Ratu. Wantah sebagai Sang Hyang Jatuh. Beli, Paman, aja ada tuh. Kirim lah, Paman. Titiang, titiang, Gusti Patih. Kurang doh, kurang doh. Kurang sembawa. Terus, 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 terus. Lo-lo matur sisip titiang Ratu. Pati sekali sané puncak kadi samangkin. Iwau waé titiang Gusti Patih. Ngoyong-ngoyong ring jaba tiang. Kadi mangkin liwat titiang pandang maka kalih mangkin. Patut, patut, sebagai aku, Raden. Juragan Kumbakelo. Wah, bener kaya kang sojati. Satepung pinarayuda nata nurun sisa. Napi né mawon mriki? Wah, nari kerabat dina kaya maksud. Patut, patut, durus, durus, siji yang tidak, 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 tidak. Mapanana rahat kang suwé karya kaya maksud. Paman, paman, kula tekén paman. Ni ada bergaé gedé melajah. Paman, paman. Gadah niki ada muncul titiang napi minab. Mapanana satya pun sira mahanata wonten sadang kediri. Patut, patut, Argo. Lamakana sida ing ulun pinaka duta. Jumujuk mari wonten kandang Dirah Diraja. Hei! Maluan dadi kandang Kediri aja. Sangkaning pemeriksaan pun sira Walunata. Ah, teka tekeni sisian sambut. Suba jani, Beli, suba jani, suba kauningan, antuk ida. Wong bumi di Kediri Raja. Ketat jana mau ada matunya, amat. Ida, malih to. Mapaning ulun pinaka patih aning Kediri Raja kaya mangku. Nyén beni. Wah, ulun patih. Wih. Lama kana sida jumujug maring wisman pun sira Walunata. Patut, patut, Gusti Patih. Ah. Menawa datang menawa gati di kandang. Banyak. Waduh, kami aku ingat itu. Yén kita iring, yén kita iring. Uli lampah ulun. Woi, raya jumujug maring di kandang. Wisman pun sira Walunata. Iwanda. Saudara jumujug maring wisman pun sira Walunata. Indah, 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 gati di kandang pusaka aning jagat. Indah, sarana, Amra Jaya pun sira Walunata. Mau beli benak pusaka pasien saudara pelandang ke mandi, jadi raga kan mau bertemu, mau bertemu orang kamu, benak pusaka duwe ni. Ini, apa tu, mesti pakai kerja jadi benak pusaka. Jalan, jalan. Ya, ya. Ayo, kita semadang. Oh, cari jejak. Yén semua milik benar. Oh, benar, benar. Batis nebo asam urat. Bagi aku, Bang boleh membuat. Oh. Sing mau. Ini kok, Bang. Tuh, Bang, rekam. Nah, Bang, anu, Bang. Ayo, kita ulangi kembali, apa? Nonton berasa lampah. Sampun prapta ané ngancak-ancak jagat nira. Hei, kéné ané gumi dini. Jago, jago, beli, jago, beli. Mana bukan? Di ujung paluan kadang Usman pun sila. Hei, Samar, samar, anu, luar, matur, kamu. Déwa Ratu ada jatmu. Baik. Aduh, Ma. Patut. Yén kan sing salih ulah naca. Iya, iya, Déwi Wisman pun sira walu naca. Né mirib umah, yoi walu nateng dira. Yén kakéné asané. Bapa nana pinaka kang cihna. Napi, napi, nih. Dong, wénten kadang wisma. Wénten tadi umah ipuné. Mula lamun daru mangaran daru kemah kalawan kepuh. Wih, Déwa Ratu makemaran, nih. Tapi petang nih, angon cihna nih, ageng nih, nih, nih. Oh, mula saja. Tolong orang cucung jalu. Aduh, kedis. Wah, kuat, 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 Déwa Ratu. Tulung maring madyaning taru. Waduh, basang lipu ati manusa pada makayun. Seseh kos ranting, tuh basang lipu, seseh donya, seseh kos ranting. Belum wis man sira walunatha. Di tengah, di jani, di Udah tak dening masakan manusa. Bebek, onyang, tengok, tengok, manusa, ne onyang, uripe. Tapi mati. Wah! Walunatha, mayang gansu. Wah! Walunatha, kok hijau? Jengah, jengah, jengah. Junjun mangkin yaya deki. Wajan gandeng-gandeng jagat Kediri Raja. Sampun prapta maring Jang Wisma Dewa. Weh, ni sing ada kan? Wajan gandengé mula jelap, naik ke umah, nyai ni umah jadi. Mapan agung dosa kurang pati miningan sa. Mati-mati wong tan dosa pada wonten salah. Jang main ni sing yo ular, ni sing ular, ni kan ular nyai ngemadiak-madiak, kemanusa nyane. Oh, iya, iya. Kita malu nado nih, kita. Ayo, kita tunangin Korea. Wakulun. Wakulun Sang Hyang Tiga Sakti. Lomo kada sida matemahan. Jagat Dewa. Lomo kada sida aluwuh maring tungtung indah. Lomo kada sida mamarajaya man sira walu data kaya mangkin. Suak saja. Wah, wah, wah. Ada manusa teka mai ka umah tiangé. Wéh, tiang suba nawang lah toné. Sing ada lén i déwa mula aling-aling Kediri raja pulang mangap ditu macan laos ratu. Wéh, taskala maguna, wéh. Tangan i déwa. Wow. Yaya Teki. Warai bola. Sesanda. Angkat sinatria maring. Sing ada lén i déwa, sing kasatria, raos di jagaté. Bani buka jani main keluar ranah buka dia. Wani kita ngepukaken angudah dadong wong kawisi ri kalan. Yé, lagut titiang luh, lagut i déwa ngepuk boleh meri. Dista dama, ibu kali déwa buka jani. Rendi sinten wénten ajarakan? Siapa tuan? Eh, dija i déwa maan belajar. Uliang pebelajar itu nah. Sing ada gunané pebelajar i déwa buka kita. Hei. Hei. Walu nata, kita ke walu nata. Oh, bener kaya bangsa jata. Nah, laki bahasa mantap. Yukti. Macan gading maning Kediri Raja Prapta. Niki sampun pinaka macan gading saking Kediri Raja. Sing sah lampahi ulun, panuwak dadan kaya mangkin mangkat ya. Angkal wake bani kal nusuk atene ida ida. Mampan kal solah ki bonge sing sah. Mangkin ulun ada kaya lawan nika. Yen kita nglaraken katin kanang pengaskaran di kalan duri. Onyada sadani wong tanpa dosa. Ring endi menawa patut parilaksana to? Sing inget, sing inget, nyai itu. Amejah wong tanpa dosa, makejang patah jana mati, ban nyai itu. Ku kengken, ku nyapakan salah. Apa, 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 apa? Hei. Drone sih. Kapan? Ye, i déwa mabalik puri. Nakon tiangé, Pak. Jelék tiangé buka jati. Menawa kan turut ri sebagai tanah keputusan tujuan. Sing nawang i déwa madan, madan peteng kalawan. Mari kanang keputusan anu kang sinengeh kene. Eh, madan lemah peteng. I déwa lemah né titiang peteng ning lah apa jalan. Anu, si anu, kawan kita. Oh, cetano, cetano né lima jalan, nawang i déwa. Apa kasa ibu pertiwi? Darmo satu meh, ya, Darmo wiji meh, tinggal banyak batu, mungkin tuh ngelah. Waduh, waduh, mau jawab. Itu cuma udah nanging makin nira tuh. Ya, bujur sangat orang itu. Bang Nawang nih, Déwa, nah. Tuh, madan tunggal, masih tuh nyusul ada madan. Onang mula ngelaraken penasaran. Iya, mati, mati wong tan manusia. Iya, nyalah, ane madan. Oh, lu deh, yang ini wong mula patut, yang mati yang ini wong tan manusia. Mula tiang, lu ngelah jalan. Sing, ini wong itu. Yoi! Walu nata kaya itu. Antian pradnyan kita mau betul lawan sira tas kalau mau betul kaya mati. Ae sira walu nata, ya tutur wake den, ada tutur wake den. Ing ulun sampun mau ri kanan wong pineka wonten kanan jalan. Suba tawang wake tidak lepas karo gula. Suba nawang necen wong ada cen ada. Makin kene lah. Bapak ing ulun winaka tosin kusinatya ning Kediri Raja. Oh, sinatya utama yang kenal. Ing ulun ngundang juga maprabela ring kahanan gati kanang jagat. Amujahaken wong setunggal. Lama kada sida, ngawe keta, ngawe rahayu ring kahanan gati kanang jagat. Yén kita nglaraken Darma Weci, ing ulun nglaraken Darma Satu, ing ulun wenang maprabela ring kahanan wantah jana padri. Oh, dia mudah banyak sekali. Astana Magunia. Bukti pragya untuk semutan. Yang Déwa, ya nutur memang kuat Déwa nutur. Wéh, ayo, ayo, wong pawistri. Eh, jelek akeh anak lo, Déwa mula. Ya. Mangkil. Yan kan lebak baku kiwa kawan baku tengah. Kuwi pemastakan ing pertiwi. Sira walu nata natan ing sapa? Apan sira walu nata natan kudi dening sakti. Menawa yén kita sayang ring urip, mawali mulih kita. Héi, jangan iki bantono tutur mano. Sing idang tutur sing berangkat ulang kok kita mulih. Hei! Walu nata, ayo apa yang gadis kau? Eh, walu nata, gitu. Iya, dan asal ulang malu tadi kadang balikan. Iku nonton sida mawaleh kali kali kali. Sing mati, nyai itu ada wake, aku tak tahu malu. Wah, enak banget, waduh, jatuh kaget kau sesat. Mengawang, nyai, jatuh kau sesat, wake. Enak. Ini dokter. Hei, tenang, tenang. Dua. Ayo. Nomor. Boleh. Boleh dijawab. Boleh dialog. Boleh disampai. Boleh dijawab. Ayo, ayo, segera, segera, ayo. Thank you.